CPIM khlaio hinwi hapango tongnai bodolni khoroksa neta bai butok khlaijakha CPIM neta. Abo simiya lathi riwi butok khlaiwi kotokni rangchakni chain segwi rubber phalmani rangkhok brwi sai twlangkha. Patikha Komla Sagar Bidhan Sabhao khopjak Debipur Notun Colony amchaio. Yagulo patimano twiwi CPIM neta Nitai Dotto bunai Akash Mollikni mungwi Madhupur thanao mamla khlaikha. Patimano twiwi amchaio thom thom wnglaijak. Patimani koktwma rwgwi saimankha Debipur Notun Colony amchaio kaisa thwngkhola ganao himwi tongmani Nitai Dotto. A jorao Akash Mollik logio khoroksa ba dok borok twiwi kok swkrek mani ulo butok khlaina chengkha. Logi logino hao kwlai thangkha Nitai Dotto. Haiphano boni chirikma khorang khwnawi kebo phailiya. Yagulo ganani khungsa nogo huijak tongmani ulo nokni borokno koktwma sahori phai naphaikha. Yango hapang bodolni ojama Akash Mollikno kebengwi kwrak majra sanwi thanao Madhupur thanao mamla khlaikha Nitai Dotto. রাত 8:30 বাজে আমি মাঠের মধ্যে গেছি। যাওয়ার পরে আকাশ মল্লিক লগে আরো পাঁচ ছয়জন লোক আছে, তারাই আমার জন্য, "তুই কিয়ার কালেকশন করো সিপিএমে?" আমি কিছু কোনো কালেকশন নেই। তখন আকাশ মল্লিক আমার পকেটে হাত দিয়ে 4000 টাকা আর স্বর্ণের চেইন আছে, তারপরে নিচে নিয়ে পরে এরা সবাই মিলে আমার মাটিতে ফেলায়, যতটুকু পারে এতটুকু আমার মাটি মারছে। মারার পরে আমার নাকে ঢুকে দেওয়া ব্লিডিং হয়েছে। কোনো রকমে আমি প্রাণে বাঁচাই আরেক বাড়ি দৌড়াই গেছি। আবার এরা বাড়িতে কোনো মানুষ টানুষ আছেন না। তারপরে আমি গিয়ে এখানে লুকাই রেখি। লুকানোর পরে এরপরে আমি চিল্লাপাল্লা করছি, কিছু লোকজন শুনছে, কিছু লোকজন শুনছে না। তো মারার কারণটা কি? মারার কারণটা আমি যে কালেকশন করতে কইতাছে, আসলে আমি কালেকশন করছি না। তার উদ্দেশ্য হইল আমি সিপিএম করি, এই উদ্দেশ্য নিয়ে এরা আমার মারধর করছে। কে কে মারছে আপনাকে? আমি আকাশ মল্লিকরে চিনছি, আর বাকি পাঁচজন আছেন, তারা আমি কারোর চিনছি না। অন্ধকারে, রাতে অন্ধকারে কারোর চিনছি না। আপনার সাথে কি ছিল? আমার পকেটে 4000 টাকা ছিল, রাবার বেচে 4000 টাকা আনছিলাম, আর গলাতে একটা 1 ভরি ওজন স্বর্ণের চেইন ছিল। পরে মারার পরে দেখি এটাও আমার গলাতে নেই, তারা ছিনতাই করে এটা লইয়া গেছে। আকাশ মল্লিক কি করে? আকাশ মল্লিক বিজেপি যুব মোর্চার নেতা। বাড়ি কোন জায়গা? বাড়ি কমলাসাগর ছয়ঘাট। আপনার নাম? আমার নাম নিতাই দত্ত। বাড়ি কোন জায়গা? নতুন কলোনি, কমলাসাগর নতুন কলোনি। মামলা করবেন তার বিরুদ্ধে? হ্যাঁ, তার বিরুদ্ধে আমি মামলা করব। কোন থানা? মধুপুর থানা। Swarnakamal Jewellers norokni bagwi kaisa panda songchakha, abo wngkha Dhanteras Dhan Samriddhi. অফারটা কিন্তু শুরু হয়ে যাচ্ছে 17 অক্টোবর থেকে 26 অক্টোবর। আপনার জন্য থাকছে এভরি পারচেসে গিফট হ্যাম্পার্স, এছাড়া daily mega lucky ড্রয়ে আছে দুটো স্বর্ণের গোল্ড কয়েন, প্রত্যেক পারচেসে আছে স্বর্ণের মুদ্রা। Tei aswk bai akho, norok aro jagao manwi manai, rangchakni bainao 25% khe discount, tei hirani bainao tongo 100% discount. Aswk yakho, mega lucky draw bo tongnai aboni logio, hwnkhe norok kwcham rangchak swlai kwtal horma gwnang rangchakni manwi abobo manwi manai, tei norokni bagwi teibo kaham kaham sokat bo rwjaknai. Swarnakamal হচ্ছে আমার একটি প্রিয় brand. Ani bo. Hwnkha khe norok tamo uansuk tong? Chwng khe ta thang tongo Swarna Kamal Jewellers o. Norok bo jotono phaibai di Dhanteras Dhan Samriddhi phuru. নমস্কার।